اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 47-нчи гьадисге гелдик. 23-нчю гьадис сабурлукъну бёлюгюнден. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه. Муаз асгьаба айта бизге муну, оьзюгер Аллагьу Тааланы разилиги болсун. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, бир гюн Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтды дей: من كظم غيظا وهو قادر. Ким оьзюню ачувун ютуп къойса, оьзю ачувун алып да бола, гючю де чата, уруп да бола, йыгъып да бола, бар чы, этип бола. على أن ينفذه дей. دعاه الله, шолай адам оьзюню ачувун алып бола туруп, къоюп къойса Аллагь учун, Аллагьны хатир этип, Аллагьу Таала ону чакъырар على رؤوس الخلائق يوم القيامة. Къыямат гюн халкъны башында дей, шунча халкъ да гёреген кюйде, эшитеген кюйде, حتى يخيره من الحور العين ما شاء. Гьюр къызлардан муна къайсын сюесен, сайлап ал деп, Аллагьу Таала шолай ихтияр берер дей, муна ачувун ютуп къойгъан адамгъа. رواه أبو داود والترمذي. Муна бу да. Бу гьадисден не пайда бар? Ачувну ютуп къойса дегенде, ачув ютагъан зат тюгюл чю. أي تجرع الغيظ. Шу ачувун ютмакъ нечик бола? Ачувунг чыкъды, алып болайым дюр чю. Шо вакъти сен сабурлукъ, шону себеплерин гётерип къоясан. Ачувлукъну себеплери не зат? Урмакъ тюгюлмю яда башгъача. Шу урмакълыкъдан сакъ бола аласан. Шону себеплерин этмейсен ачувлукъну. Сабурлукъ этесен. Гьуру ин, бар халкъ билебиз, гьуру гъинлер не затлардыр? Гьуру гъинлеге айтгъан гьуру ин деп, شديدة البياض. Акълыгъы шо сют йимик акъ деп айта, дагъы да арив акъ. في العين وشديد السواد. Гёзюнде агъы бек акъ гёзюню. Къарасы къап-къара. Гьали бизин гёзюбюзде бир къан тамурланы излери бар. Тюсю непте тюгюлмю? Оланыки къап-къара гёзлери, домбарлары аппакъ, эки ягъы тап. Шолай. Шунчагъа да арив деген маъна. Муна ондан мурат именно шо гёз деген маъна тюгюл бу. Яни шо гёзю. Шону кёп сарынларда да къарасанг, гёзлери олай деп сарнай тюгюлмю? Адамны гёзлеринден белли. Шону гёзлерине къарасанг, къайгъы гёрген зат экени де билине, шат гёзлери бар зат билине. Мундан мурат шончагъы да арувларындан сайлар деген маъна. Дагъы да мунда бу гьадисден дагъы да бизге англашылагъан зат, сабурлукъгъа зувап къачан гючлю бола? Къачан гючлю бола? Сен ачувунгну алып бола туруп алгъан зат. Амма сен ачувунгну алып болмайгъан адам, например, бир мазаллы адам урду сагъа аякъ башынга. Гьа, мен гечдим деген муна бу ерде. Гечесен да, гечмек бар, яхшы. Амма бириси ачувун алып болагъан адам гечегенде йимик зувап болмай. Неге, сен болмайгъан саялы къоясан бу ерде. Боламысан, может, сен алар эдингдир. Уй, аякъ башына сындыражакъ эдинг ону. Сен бу ерде къоймакълыгъынгны себеби, о Аллагь учунлукъ болмай, болуп алып бола. Сен просто гючюнг чатмайгъангъа къойгъансандыр, может. Шулай къойгъан атлы болмайлы. Да, яда къойгъан атлы болмайлы. Гючю чатмайгъан саялы. А боламыса чы, атасыны аръягъына чыгъажакъ эди. О ери де бар. Она о саялы зувап кёп болагъаны, сени гючюнг чата туруп, алып бола туруп къойгъаны. О саялы, сонг гелейик гьали 48-нчи гьадисге, 24-нчю гьадис сабурлукъну бёлюгюнден. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Аби Гьурайрат, оьзюгер Аллагь рази болгъур. Бу да айта бизге. أن رجلا, бир керен бир гиши, قال للنبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: أوصني, магъа бир васият эт деген. قال, айтгъан: لا تغضب, ачувланма деген. Муна бар затны башы деген. فردد مرارا, о гиши, ва алейкум ассалам, нече керенлер айландырып, айландырып айтды дей. Да башгъа затлар сююп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар кимге къарай болгъан гьалына. Кёп, я кёп ачувланагъан адам буса, шогъар, именно шогъар тарыгъын айта болгъан. قال لا تغضب, ачувланма деген. Получается, шо адамны къыйыны ачувланмакъдан болгъан кёбюсю. Пайхаммар алайгьиссалам айландырып, айландырып шогъар айта. Шону къой, бар зат нормально болажакъ деп. رواه البخاري وأحمد. Васият эт деген заманда васият яхшылыкъгъа этилеген зат. Яман затгъа васият этсе, васият болмай о. Яман зат. Женнетге гиреген амал. Башгъа риваятда о гиши айтгъан болгъан: «Я Расулаллагь, магъа васият эт, мени женнетге гиреген амал булан», — деп. Мен женнетге гиреген Бир къысгъача бир зат сюемен деген. Ну, кёп затны да айтма магъа деген. Мен эсимде къалсын учун магъа аз зат айт деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар айтгъан дей: «لا تغضب, ачувланма», — деп. Бу, гёресен, шунчагъа да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ачувланмакъдан сакъ болмагъа чакъыргъан. Ачувланмакъ сёгюлген къачан? Дюньяны ишлеринде. Амма Аллагь учун ачувланмакъ, динни яйма къоймайгъан адамлагъа, англаймысан? Ички ичегенлеге, саякъ айланагъанлагъа, о ерде ачувланмакъ борч. Ачувланмасанг, сен тарыкъсыз адамсан сен. Аллагьу Тааланы янында багьанг ёкъ адамсан сен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да ачувлана болгъан адамлар гьарам затны эте туруп гёрсе. Шу ерде шу гьадислени къояйыкъ, иншааллагь, намаздан сонг къалгъанын юрютербиз. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.